Allin peunchay kachun ñañaturaykuna willakuy Wilfredo Oscorima Yacallamanta runakuna bañurachinku kay kapariy antiminero Huantapi, ichaqa helicópteropi ayqirikapun. Oscorimasa yaqa bañuynin ayparun llaqta runakunan man rikuytapas atinkuchu. Oscorimaka allin runapas hinarak runak qapariyninman chayamun wiskuaykis rasuwil kabeykota nispa ichaqa manan paytaqa uyariyta muankuchu. Yaqa 15 baranka runak banta kanchapi Oscorimaktaka muyuyparinku chaypin nisa ama chaykunataka rubasunchischu nispa chaywan runakunaka aswantaban kallpacharikusaqku. Chayna kaqtintaq runakunaka imaymanakunawan chiakeyta allarisaku hinaspataq payqa helicópteropi seqaykapusa mancharikuymanta mañana imatapas rubayta atispa. Kay llaqtaq sayariynina llapan imakakunatapas wiskuasisaku chay Ayacuchupi amaña kay kampikuna llankarikunanpaq chayraykun runakuna qapariyninta uyarichisaku. Oscorimaka imachiake sankubanmi ayparasisaku hinaspawa yakuna paytaqa allinta kuawarisaku chayraykun helicópteropi mana imata rubayta atispa seqaykapusa. Llaqta kuawarik runakunan wamani umalliqpa rimarisanta mana allintachu kuawarinku hinallataqmi llapan rimasanta mana kasunkuchu. Suscríbete.